Il nido. De chi? Hai sentito? No. Come... No. Credo. Pronto? Pronto? Sconosciuto. Pronto? Eh. Sempri sa voce. Proite no sezis andendi? Eh. Eh, noi semus acurtzu a sa macchina, no istentamus, dai. Ciao, ciao. Eh. Eh, ciao, ciao.